Angni biming Injak M Sangma, anga Selbagrini a·kingni nokma. Anga Paimon skulko rikna inani gimin, mikkilni bi·ani gimin anga biapko on·aming, iko sakgipin complain ka·eming rikna on·jajok. Anga ia nokmani depanten. Indakenba iano Paimon International School-ko kulina gita Doctor Mukulni Congress government-ko chalaimiting somoio chingna ia Paimon International School-ko 2012 bilsio chingna ra·bae on·ahachim. Songni nokni manderang baksa melemingna chinga a·ako on·ahachim. Aro a·ako on·emingna inon foundation stone-koba ia Mandani nokmani sa·raon foundation stone-koba songaha. Ua biapo songna gita mongmarang, mongma dongani gimin aro una skang saksa mandeko ua biapo doke, je biapon foundation songna nangachim, uno saksa mandeko doke seatahani gimin ua biapchi songna man·jaha. Indiba ia Manda nokmani noko sa·rao re·angna man·jahani gimin foundation-ko songaha. Chinga ia biapko on·achim kusi ong·e namnike. Da·ode uani kosako dingtang illegal nokmarang complain ka·ani ja·mano ia maibako Paimon International School-ko ia Selbagri rikna gita man·jaha. Uni gimin chinga ia develop-ko man·ani gimin, Doctor Mukulni project-ko ra·baani gimin, ia school-ko man·ani gimin kusi ong·achim. Da·ode chinga rasong gri ia maibako man·rikjaha school-ko. Indiba jeba ong·bo ia school-ko man·rikjagenchim ong·oba, Garo student rikani gimin chinga maming neng·nikani dongja. Anga Doldigrini nokma ong·a. Angni bimingara ong·jok Williston Chamukong Marak. Anga Paimon International School-na bika 150 ia Paimon International School-na on·aha. Ia chingna Doctor Mukul Sangma ka·sae ia Paimon International School baita nambegipa ong·ani chingna ka·sae chingna ia Doctor Mukul Sangma chingna ka·sae iako on·ataha. Da·o ia kamrangba a·bachengengaha aro gimikan a·bachengengjok. Ro·ongrang salbaengjok, an·chengrang salbaengjok aro bang·a develop-rangko chingna on·aha Doctor Mukul Sangma. Chinga uko mitela aro uko chasongnaba gualna man·jawa. Anga Sri Kingston CS Marak ong·a. Ia Paimon School, International School-o anga local mande ong·e nirok simsakaniko dakenga. Degido chinga ia kamrangko October jaoni a·bachengaha. Aro da·o iri dakaon sokbongjok ia post-rang songengaha. Paimon International School-ko ia Selbagri a·doko rikna man·jani gimin dingtang dingtang manderang Facebook-rango, WhatsApp-rango wate dingtang dingtang post-rang kal·anirang ong·enga. Indiba iarangko ma·sina gita sikenchim ong·ode, chingni Selbagri songona re·bae, nokmarango, dilgiparango name rongtale sing·e nigenchim ong·ode, na·simang ma·sigenchim. Indiba ia politics ong·ja. Mai a·selni gimin chinga ia Paimon International School-ko rikna man·jaha. Uani gimin, chingni songo name sing·e sandie nigenchim ong·ode na·simang ma·sigenchim, indiba ia politics kal·ani katta ong·ja, indiba maini gimin rikna man·jaha, na·simang dingtang dingtang news-rango, dingtang dingtang WhatsApp-rango, internet-rango watana bate, chingming, chingni songo rongtalbate nambate, rongtale sing·e na·simang nambatgenchim, indiba ia politics-ni katta ong·ja, namen chinga, chingna government-ni gita, Doctor Mukulni government ong·mitingo chingna namen ia development-rangko ra·bae on·aha, ia project-rangko ra·baaha, indiba da·alo maini gimin chingnio rikna man·jaha, na·simang name rongtale sing·na gita chingona re·bagenchim ong·ode nambatgenchim.